Yabandase hlalani phansi ke sanhlalani phansi yowethu into eyenzeka amadlanga commission bandase is unbelievable. It is unbelievable ndinixelele mina. So kwimadlanga commission siqhubekeka ngalento yase EMPD ne, and bandase ndizawuzama ubuyela emva a bit so that nizoba reminded basifike kanjani kule ndawo sikuyo. Kaloku bandase kwakho uCordelia ne, uCordelia i-ex-wife kaNomkhithi yathatha ivideo kwathi nesisa abantu esikolweni sithi escortwa zi-blue lights. Niyayikhumbula lo video ndandikhe ndayibalisela loo nto, wayiposta tyuru kudu kwi-Instagram stories, sayibona sonke siyikhantri. Yava kanda amapolisa ayibone ngemehlo lobupolisa ya investigator lanto bana uNomkhithi njani kaloku sana umfazi wakhe ahambe ngeblue light, masifake iflekekile lento. Yafakwa iflekekile lonto, yabalahlela ababafake iflekekile, yabalahlela phi eCity of Ekurhuleni. Kwathiwa no ezamoto zi-registered under iCity of Ekurhuleni zafithwa i-blue lights, zifithishwa ngubani? Ngulomfana. Ngubani lo mfana ulisela? Ngulomfana mani. Ngulomfana nefane ngumkhwanazi naye. Ngubani igama lakhe? Inkwali nonsense guys. Inkwali leyo nonsense. Yabo yaba kanje nguye ngokofithe zo blue lights kwathini. So izofika kanjalo yonke lento EMPD ifikiswe zeza blue lights. Right? So ke ngoku i-commission into ibizama uyenza bebezama ukufind out into nokubana okay kuthiwa nguJulius ndilikhumbulile igama, kuthiwa uJulius ufithe i-lights uregisterishe qala imoto zikaNomkhithi registerisha under the city, and then ngoku wafitha i-blue lights kwezi moto zikaNomkhithi. So the commission then was trying to find out ba iyenzeka nalonto, and if iyenzeka yenzeka njani. Then kwabizwa ke ngoku o-Chief Mapiyeye, o-Spies, everybody that came commission babeze bazo lentozi bazonika ubungqina ngalento around as blue lights. Batheke bandase bothetha pha eqongeni kwemadlanga commission baza nezinye izityholo. Baza nezinye izityholo against inkwali leyo nonsense. Yava kwavele ezo zityholo zobusela uba ulisela kakhulu lowo lidudu elaziwayo. Ya understand? Kwavela nesinye isityholo sobana wakhe warhaneleka une-case ayihambayo kanye une-case awayehamba yobana uzamile ukuquma ubungqina bokubulawa komuntu. Ya understand? So ke ngoku bandase namhlanje kwimadlanga commission bekukho uWitness D. uWitness D uthi Mendi ndandiphanga la mini yesiganeko sobulawa komuntu. Ndithi ke mna ke Witness D bendicimba niyekile le drama yenu yeCity of Ekurhuleni ithini lento, kwenzeka ntoni ngala mini. Uthi Witness D bandase uhleli kwakhe uthi ngale mini caba unabantwana babini. So umama womntanakhe umfazi wakhe, sorry guys, not umama womntanakhe, umfazi wakhe nomntanakhe umncinci basesibhedlele, ingathi kwa-admithwe umntwana, so umfazi wayesibhedlele naye, and then yena washeka nomntana lo ungathi noko uqolile nyana. Nyani uthi bathi besahleli tyulu kudu i-call isuka kubani? I-call isuka kuKobhasi. Kobhasi ke uWitness D ke bantasi udilo ngumuntu osebenza ku-private security, so it's not unusual for them to work together with the police to try and find criminals, to try and recover stuff and all of that. So bayakwazi usebenza bonke. So uKobhasi ke ngoku lo ufowuna uKobhasi ngelithi uKobhasi asuka even iPhone ngoKobhasi uzoba nguKobhasi namhlanje. Kobhasi ke ngoku uKobhasi walentoza ke wafonela uDilo ba D-funding kukho into efuneka siyoncedisa kuyo amapolisa kwathini eBrakpan, kukho i-robbery ibiyenziwe in one of the warehouses. So kukho i-robbery ibiyenziwe e-warehouse kwathathwa i-goods ezininzi apho, so ingathi suspect le iyafumaneka and ifumaneka eBrakpan. So ndicela undikhaphe siye pha yava as i-security wabe esithi amapolisa akhona pha and ne-EMPD ikhona pha, so sizawudibana nabo phambili. Hey uthi aqonda uthi hayi mani ndamxelela ba hayi mani ndisheke nomntana apha ndiyababysitha, inkosikazi yam isesibhedlele ndiyababysitha. Uthi hayi umntu akayeki ufowuna okwefowuna zuzu
zuzu ifowuni. Uthi hayi ndaqomba mandileqe, uthi ndazama inzame ke uba umntu kubekho umuntu ozawusheka nomntana. Uthi hayi ndaqomba hayi mandihambe. Uthi nyhani uthatha ibhaki yakhe nyhani ebhalwe i-security company le imnyama, uthi imnyama, it's a Ford Ranger. Uthi hayi nyhani wangena endleleni tyoro kude bahamba ke ngoku baye eBrakpan. Uthi nyhani xa efika eBrakpan ufika nyhani yena noKobasi bahambe baye uthi xa befika kule ndlu into ebundlu caba kukhona ii-backrooms, bayonqonqoza ii-backroom. Xa befika bafike bazi-introduce bathi sifuna umuntu okanje nakanje nakanje, yabo. Kuthiwa namapolisa bethe sapha eyadini, like baninzi ke. Uyabona laa crime scene, okanye andiyazi noba yi-crime scene naxa kuyofuna i-suspect. I-crime scene xa kuyofuna i-suspect mapolisa ningakhamisi kule klasi, phakamisani izandla, yabo. So ke ngoku kwaba yiloo nto wethu kwathi sake ngoku kufuna kule yard kufunwa le suspect. So uthi ke ngoku yena uDiba baqale bona ebackroom yena noKobasi. Xa befika phaa ebackroom hanyani bafike kukho i-couple enomntana omncinci, babesithi thina sazinto. Kuthiwa ke ngoku kwaze enye amapolisa hayi i-suspect siyifumene isendlini enkulu, ayikho lapha kwii-backrooms. Uthi nyhani bangena endlini enkulu. Xa bengena nyhani endlini enkulu, hayi nanku lo mntu ngathi uyarhaneleka, yabo. Babe bembuza imibuzo, bampheka ngemibuzo. So ke ngoku bandase i-aim yabo bazama urecoverisha ezanto zibiweyo phaa kulaa robbery. Andithi kwenziwe irobbery kuthiwa kwaphuma itrakhi enkulu ukufa ene-goods zaloo khampani ibirojwa apho. So ke ngoku kuzofunwa ezo goods zilayishiweyo kuloo robbery bandase, if niyandiunderstanda kakuhle. So iyabuzwa ke ngoku le suspect, iyabuzwa xa le suspect ayidingene emxholweni bayi this is what happened kwathini, yabo. So izothi ke ngoku i-suspect into nokubana hayi bafethu mani singancokola, yabo, into yabo, singancokola ndinike idrinki kwathini. Caba amapolisa la alapha are-interested. Andinixelelanga uba amapolisa ngobani. Ndiye kanjani loo nto? Amapolisa kaloku yilaa crew kaNkwali ye-nonsense. Niyayikhumbula laa crew yamasela? Ke yiyo le crew yamapolisa apha. Caba ke ngoku kuthiwa nethu yamapolisa engathi ngawe local police station yapha, yava. So ke ngoku izothi ke ngoku le crew ke ngoku kaNkwali ye-nonsense uba hayi fandini because umhlekazi ngoku sethetha ngabakulolo ngala madoda, yava. Athi ke ngoku hayi ndizazama unika imali kwathini. Kuthiwa abayithuke ngoku kule crew yamasela bamthathe bamfake erumini uba sifuna usicacisele ngale nto uba ithini le nto kungena erumini. Xa kungena erumini kuthiwa hayi ke caba kayithethi ke ngoku kuthiwa wayimenshini i-amount wathi 500k, angabanika i-500k. Kuthiwa ke ngoku wabesithi khona ilapha endlini wabesithi khona i-500k ilapha endlini. Kuthiwa ke ngoku bamthatha bamfake erumini wothi ikhona ilapha endlini. Kuthiwa hayi ke bamquestion. Uthi odi ke ngoku yena abana i-questioning le iye yatshintsha from wanting the goods to iphile 500k, yaba. So yayiloo nto but kufuna into efunayo phaa zezinto to recover the goods from the robbery, yava. Hayi bamquestion. Uthi ke ngoku uthi bebemfaka no-plastic like bayibophe for bangakwazi uphefumla while they were questioning him. Hayi nyhani bamane besenza loo nto. Uthi hayi ndaqombe eyandidika le nto because lo mntu uyazichamela wenza into ezifani. Uthi aqomba ayi mandikhe ndihambe ndiyolinda ngaphandle. Uthi hayi nyhani wawalka around the house. Uthi yena while he's busy walking amanye amapolisa la amasela abhizi avula ikhabhathi kufunwa nemali, abhizi avula ikhabhathi, abhizi kuthiwa bhenqulula neebhedi bandase. Kuthiwa yeni nani kwakungekho ndawo angayisetshiyo. Kuthiwa phantsi kwefriji babevula neefriji deep freezer bathi what if ifakwe efrijini le mali. Kuthiwa akho ndawo babengayifuni kuyo le mali. Iyani kupa 10 minutes iphelile sizogqibezela le nto yalamasela. But ningalibali ulayikha, nishare, nikhomente. Ninayo loo nto nina nibukele gqiba kwenu nishicwaka.